Brenni hunain. Ar ôl gwario milodd y bunnau ar y cynllun, roedd yn rhaid disgwyl hyd heddi I weld a fydde hi'n hedfan. Rhys Owen nath I weld beth I gwyddodd. Ddwy flynedd a hanner mewn cwt yn Rhos Rehwfa yn ceisio cwblhau jigsaw a fyddai'n hedfan. Wedi misoedd lawer o lafu'r cariad a gwario dros 40,000 o bunnau, roedd hi yn agosau at y prawf mwyaf un. A fydda'r awyren yn codi o'r ddaear ac yn bwysicach o bosib, a fyddai hi yn dod lawr yn saff. Da ni gweithio galad o'n i'n gwneud bob darn o'n i, gwybod bod yn bethau saff. Er yr holl filodd o bunnau o wario, roedd adeiladu awyren ei hunan yn llawer hatach na phrynu'n. O, mae hon yn well na i'r opnes yn ddifildio o ffrynu newydd sbon. Sa'n oed y gosio dros 100,000 yn ei, a hon ydy'r Ferrari o fer, de. Mae breuddwyd criw bychan o beilotiaid o fôn I greu peirian sydd yn gallu hedfan i'r entrychion wedi ei wireddu. Mae'r awyren, un o ddwy yn unig o'i bath ym Mhrydain, wedi llwyddo mynd o'r cwt i'r cymylau. Ac fe ddaeth hi hefyd nôl i'r ddaear y maes awyr mona mewn un darn. Nid bo na boeni am y fath beth ymhlith ei hadeiladwyr. Ac oedden ni wrth yn bodda fo o'r diwedd bod oedd wedi dod I ben, mae'r aeroplen wedi fflio am y tro cyntaf. Oedd yna ni bob ffydd yn yr hogia. Mae'r hogia wedi bildio aeroplen fath o'r ew on y job. Dwrnod o ddathlu felly I ddynion o fôn sy'n falch o ddeud nad ydy ei traed hwy ar y ddaear. Tipyn o gamp yn y fewn y brif stori.